kamar mandi tu. Mamakai kamar mandi, kalua ayahnyo. Manga makiak-makiak malam-malam, kato kan. Habis tu, ado anak. Ado anak. Ado anak. Iyolah. Iyo, ado anak. Oh, yo, keceknyo. Otek lah malahian ko cucu etek. Cucu etek lah lahia pulo, katonyo kan. Lah, tu baa pabilo nyo manganduang kecek etek. Kan itulah di etek ni. Paruiknyo memang rato, Wak, ndak ado anu mah. Biasonyo ndak ado nampak, inyo ka sawahnyo mandi sahari. Ya, dari keterangan tenaga medis sendiri, ke Bu Camat bagaimana? Kalau keterangan ke tenaga medis, kan sekarang kalau ari-ari itu kan ndak keluar, belum keluar. Anaknya keluar bersih, tanpa ada darah, kesehatan pun tetap menganjurkan akan dipantau terus. Dipantau terus sampai 3 hari ini. Mudah-mudahan nanti tidak ada apa-apa dengan ibunya, anaknya sehat, suaminya juga tadi kita sudah diskusi, tentu akan ikut memantau lah. Tapi kami pikir ini tidak ada hal yang ini, cuman ini titipan Allah. Tapi jangan sampai diajaib-ajaibkan. Rasa-rasanya menurut sepengetahuan saya, setiap hari, setiap malam, setiap waktu, tidak ada tanda-tanda kehamilan. Tidak ada tanda-tanda beliau akan melahirkan. Sedangkan saya sendiri selaku orang yang berdekatan rumah, yang bertemu terus, sampai hari Minggu sore saya melihat dia masih pergi ke sawah. "Mau ke mana, Wi?" "Mau ke sawah." "Ngapain?" "Melihat padi." Hari Minggu sore. Kan saya tidak tahu apa-apa yang akan terjadi, kan. Setelah itu, menurut berita yang saya dengar, hari Senin pagi, saya mau beli gas ke pasar. Lantas ada saudara mengatakan, "Oh, Bang Imam, Bang Imam udah tahu apa? Si Dewi melahirkan." "Melahirkan?" Saya bilang, "Iya." "Memangnya dia hamil?" "Itulah. Bukti dia hamil tidak ada, tapi dia melahirkan anak." Bagaimana? Itu waktu tu jam 10.30, hari patang Minggu malam Senin. Awak asyik je nonton baduo di biliak. Inyo duduak di muko pintu, sambil galak-galak je inyo. Nonton Cinta Karena Cinta, awak sambil ngolek-ngolek. Ya kan? Ndak lamo iklan, sudah iklan, nyo pai kamar mandi. Katonyo ka buang aia ketek. Ndak lamo sudah tu tapakek nyo. "Ayah, ayah," tu awak sanglah namo mangolek tu takajuik kan. Awak lari pulo. "Apo? Ado anak di bawah caguang awak ni," kan. Awak angkek anak tu. Awak lek, awak caliak nak. Padusi mah. Lek pusek ndak ado tu kan. Awak latan pulo di ateh simen tu kan. Awak lari leh tampek amak. Tok, tok, tok. "Mak, mak, mak. Pintu, mak, pintu, mak," nyo awak kan. Badarah-darah ndak, Pak? Ih, ndak ado, barasiah. Kulik apo nyo ko ndak ado doh, Pak. Apo nyo? Pulang tu, anak sudah ari kan ado kulik ari namo kan. Iko indak. Tak ado doh. Barasiah sabarasiah. Samo bantuak nan kini bisa Apak caliak kan. Iyo, iyo, iyo. Puseknyo badan samo itu juo nan. Tak ado darah. Dewi Rosnita. Dewi Rosnita. Ini bisa dicerita ndak nih? Awal tahunyo. Awal lagi menonton. Sedang menonton kan, taseka pingin ka sungai, kamar mandi kan. Pai ka kamar mandi. Habis kamar mandi, habis ka sungai tu kayak BAB mancet yang keluar. Abah caliak, ternyato bayi nan ado kan. Bayi sudah ado. Iyo kan. Jadi takajuik lah awak, mamakik lah awak kamar mandi tu. Mamakik kamar mandi, kalua ayahnyo. Manga makiak-makiak malam-malam, kato kan. Habis tu, ado anak. Ado anak. Ado anak. Iyolah. Iyo, ado anak. Langsuang nyo ambiak bayi ko, tapi nyo latak je di lantai. Di lantai dakek kamar mandi tu, di lua pintunyo. Baru taruih langsuang nyimbau kakaknyo kan. Dek awak lah tamanuang kan, antah iyo apo indak kan. Tu tangangok se. Takajuik, ya. Takajuik kan. Manuang se tu nyo. Iyo apo indak, apo picik-picik badan ko mimpi, kali ko mimpi kali, mimpi kali. Dak lamo tibo itu nyo. Tibo kakaknyo kan, anak ko tanpa aia kutuban, tanpa tali pusek, tanpa darah, tanpa kakaknyo. Lah barasiah. Baa nak, model ko kini, model tu sajak lahia, dari partamo lahia.